Мӕ адӕм, уӕ разы лӕууын ӕз ныфсджынӕй. Мӕ цӕсгом, мӕ намыс, мӕ къухтӕ сыгъдӕг. Уӕ хидвӕллойӕ уын лӕвӕрттӕ нӕ домын. Ӕз минтӕй нӕ хъазын, нӕ дӕн схуыснӕг. Мӕ хорз фыды номӕй, мӕ мады цӕсгомӕй, мӕ Иры сыджытӕй ӕз бахордтон ард, кӕй уыдзӕн мӕ дзырддаг ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад, мӕ адӕмы хъысмӕт, сӕ фидӕн, сӕ цард. Мӕ тохвӕллад адӕм, мӕ чысыл Ирыстон, уӕ амонд, уӕ цардыл мӕ сагъӕс, мӕ тох. Куы фехъусын иунӕг ӕфхӕрд дӕр уӕ номыл, мӕ зӕрдӕ мӕ риуы ныккӕны уӕд богъ. Ӕрӕджы нӕ Ирӕй сбалцы фӕцыдтӕн. Фӕндаггон мӕ бафарста, чи дӕ, кӕцон. Мӕ поезд сабыргай йӕ цыды хай кодта. Ӕз загътон мӕ мыггаг, кӕй дӕн ӕз ирон. Йӕ рӕстӕджы Константин Сергейы фырт Станиславский афтӕ фыста, ома бирӕ азты фӕцардтӕн, зындзинӕдтӕ дӕр бавзӕрстон, хъӕлдзӕг бонтӕ дӕр ӕрвыстон, мӕгуырӕй дӕр ацардтӕн, хъӕздыг дӕр уыдтӕн. Фӕлӕ мӕ зӕры бонты бамбӕрстон, царды ӕппӕт ахсджиагдӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр кӕй у аивад ӕмӕ аивады куыст. Аивадӕн ӕмӕ нӕ горӕты сценӕмӕкӕсджытӕн дзӕвгар азты ӕнувыдӕй чи фӕлӕггад кодта, уыцы курдиатджын актрисӕтӕй сӕ иу у Галуанты Людмила. Мӕ бинонтӕ гӕнӕг чи скодта, мӕ дын мӕ носӕвӕзӕгӕй дӕлӕг Чидӕрдӕм йӕхи цӕсты къалабӕлас нӕ уыдта, ӕмӕ дам искӕй цӕстытӕ ӕрду агуырдта. Цыма мын дӕ фырт уӕларвон зӕдмӕ зӕххы бит. Хъуамӕ цин кӕн ахӕм чызг дӕ сӕрмӕ кӕй хӕссы, уымӕ. Мӕ фырт Хуыцау дӕр у, зӕххы бик дӕр у. Газеты ма йӕм ис. Хӕфсӕндон йӕ лӕппы хур. Цыма мын ме нӕзонгӕ у дӕ фырт. Хонизӕрмӕ дын уӕнтӕ ӕхсӕвбонмӕ уынгтӕ дыууӕрдӕм дыннекку-дыннекку Чи рабыр-бабыр кӕны? Ноджыдӕр ма дын ӕй зӕгъын, Томиан, ацы чызг хорз чызг у, стӕй хорз дохтыр у. Дӕ лӕппуимӕ кӕрӕдзи бирӕ уарзынц. Гукк! О, мӕ цавӕр диссаг у, ки дыууӕ бонмӕ цавӕр уанкъай топпыхос уыди. Уанкъай нӕ, фӕлӕ къакъай. Омӕ къакъа фӕуӕд. Дыууӕ бон уанцон диссаг нӕу. А, нӕ! Цыдӕр хос ын бадард. Фӕлӕ ма тула. Бадардта йын! Ма тас пырын. Бадардта йын! Бауарзынӕн бирӕ рӕстӕг нӕ хъӕуы. Иу чызг дӕуӕн нӕ бӕззы, ирон дӕуӕн нӕ бӕззы, уырыссаг дӕуӕн нӕ бӕззы, сомихаг дӕуӕн нӕ бӕззы. Ӕви та афтӕ фӕнды ӕмӕ та дын нозтыл ныххӕца? Нӕ, Хуыцау бахизӕд. Сӕдурӕй дӕр мӕхи хъӕбултӕ уарзын ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ ӕвзӕр нӕ зӕгъы, Томиан. Бамбар мӕ. Помӕ тасавӕр бинонтӕ рахаугӕ чызг у сен зоныныс. Бамбар мӕ, ӕвзӕр бинонты чызг нӕу. Кӕцӕй йӕ зоныс? Зонын ӕй, сӕ хӕдзары йӕ фыдимӕ иу цалдӕр хатты бадтӕн. Дӕ мадӕй рӕсугъд Мӕ, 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 уӕды заман. Уӕрны мӕ, дӕ хъӕбулмӕ амондджын кӕй уыдзысты. Дохтыр, электросекс. Уӕдӕ фӕтӕрвӕсӕд. Кӕддӕ нӕ уырны, уӕд сӕм дӕхи хъусӕг байхъус ӕмӕ ппӕт дӕр базонай нӕ дӕн. Тоня, Тоня! Цавӕр цавддур фестадтӕ росуӕрдӕ? Байардӕ Мӕнӕ къантъора ма рос. Мӕнӕ фӕс. Аивады кусӕгӕн йӕ царды сӕйрагдӕр у аивад. Мӕ дын Хуыцау гыццыл исты уыцы хъуыддаджы куы радта, уӕд дзы хъуамӕ кусай, кусай, мӕ дзы хцондзинад исай. Мӕ мӕнӕн дӕр мӕ царды нысан афтӕ уыди. Сценӕ, стӕй фӕстӕдӕр поэзи. Германы хӕстӕй кӕд ссӕудзынӕ? Пьесӕ фыст ӕрцыд зындгонд фыссӕг, драматург Плиты Грисы балладӕмӕ гӕсгӕ. Пьесӕйы дзырдӕуы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджытыл. Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры бархийӕ кӕй фӕцыдысты хӕсты быдырмӕ, фӕлӕ сӕ иу дӕр кӕй нал рыздӕхт йӕ хӕдзармӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ма ацы спектакль нӕ театры вӕрд кӕй цӕуы ӕртыккаг хатт. Ӕмӕ дӕ кӕд афтӕмӕй цӕрын нӕ фӕнды, уӕд тӕссыс дӕлӕмӕ, равзар дыууӕ цардӕй иу. Уыцы стыр актрисӕимӕ иумӕ уыдыстӕм мах сценӕйыл. Мах дӕр, мӕ кары актертӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕй кӕстӕртӕ дӕр. Ӕмӕ нын уый та фӕлтӕрджинад у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлтӕрджинад дӕтты, стыр фӕлтӕрджинад. Кӕс-ма, куыд архайы сценӕйыл, шыма ницы аразы. Шыма ницы аразы. Ницы диссагӕй архайы, шыми. Фӕлӕ йӕ диссаг дӕр ӕмӕ йӕ дӕсныдзинад дӕр иу адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй хъары ӕмӕ сӕ кӕй сӕф кӕны, сӕ удты ӕнкъарӕнтӕ. Йӕхӕдӕг сценӕйыл иу хатт дӕр не скӕны спектаклы. Залы та зрительтӕ фӕкӕнынц. Авд хъӕбул асӕуа хӕстмӕ мӕ иу дӕр нӕ рыздӕхти. Уӕдӕ ма трагедин дӕр куыд вӕййы. Фӕлӕ не спектакль хуыйны Ныййарӕджы кадӕг. Ӕмӕ йӕ Галанты Люда куыд хъазы, иу диссаг та уый у. Ӕз ацы пьесӕ куы ӕз мӕхӕдӕг дӕр зыдтон, ӕз ӕй ӕртыккаг хатт кӕй вӕры нӕ Хуссар Ирыстоны театры. Фыццаг хатт ӕй сӕвӕрдта Хъайырты Владимир, дыккаг хатт ӕй сӕвӕрдта Анатолий Азаревич, ӕртыккаг хатт ӕй сӕвӕрдтон ӕз. Гаглойты Валодя сарӕзта тынг цымыдисон аивадон уацмысон ӕмӕ ахӕм уавӕрты бавӕрдта Госӕмайы ӕмӕ зын зӕгъӕн у, кӕсы мад сырӕхсджыни афтӕ саразын. Сӕйраг роль авд ӕфсымӕры мады ӕртӕ хатты дӕр сӕххӕст кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Галуанты Людмила. Актрисӕ фыццаг хатт зындгонд драматург Гаглойты Владимиры пьесӕ куы сарӕзта Госӕмайы фӕлгонц, уӕд ыл дыууын фараст аз йеддӕмӕ нӕма цыд. Архайдтон, мӕ бон цас уыд, уыйбӕрц. Мӕ зӕрдӕ ныууагътон ӕз уыцы пьесӕйы. Хъуыдыйӕ кӕнын Дзӕуӕджыхъӕумӕ аластам. Стӕй зӕры райдыдтам не спектакль ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнын тагъд ӕххуыс, тагъд ӕххуысы фӕстӕ цыди. Залы бадтысты ныййарджытӕ, чи цыппар лӕппуйы фесӕфта, чи фондз лӕппуйы фесӕфта. Мӕ ма Гӕздӕнтӕй чи уыди хӕстӕджытӕ, уыдон дӕр залы уыдысты. Стӕй иронвӕндаггӕнгӕ мӕм сценӕмӕ схызтысты. Кӕд ӕмӕ курдиатджын актрисӕйы ӕнӕниздзинад фӕцудыдта, уӕддӕр аивӕй, мӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ ахъазыд сценӕйыл. Залуӕвӕг адӕм сӕ цӕстысыгтӕ сӕрфгӕйӕ кӕронмӕ фӕкастысты спектаклмӕ. Сфӕлдыста дӕ Иры зӕхх йӕ удӕй, Йӕ хъыгтӕ ӕмӕ зинтӕй уыдтӕ гуырд. Сӕрӕбонты нын зарыс ды рӕсугъдӕй, Мӕ адӕмы хӕзна дӕ ӕмӕ цырт. Ирон фӕндыр мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ, Мӕ мин-мырон мӕ уды чой Дӕ хъӕлӕсмӕ тӕхы нывонд мӕ уӕнгтӕ, Дӕ Иры къуымты аивады фсин. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын Людмила Графы чызг райдыдта 42 аздзыдӕй. Ныффыста бирӕ рӕсугъд мидисджын ӕмдзӕвгӕтӕ. Мыхуыры йын рацыд бирӕ чингуытӕ дӕр. 1995 азы Цӕгат Ирыстоны аивӕдты галуаны уагъд ӕрцыд чиныг кӕнӕ сӕрибар кӕнӕ мӕлӕты презентаци. Нӕ дыууӕ Ирӕн иу зӕрдӕ ис, иу зонд. Ирыстонӕн у иумиаг мӕсыг. Цӕмӕ фестӕм уӕд катайаг, кӕуинаг, Цӕмӕн сты нӕ зӕрдӕтӕ рӕсыг? Куыд ысхонон Цӕгат Иры сыхагы? Мах иу туг ӕмӕ иу ыстӕг ӕнгом, Мах иу мад ӕмӕ иу фыды хъӕбултӕ, Ӕрбалӕууӕм кӕрӕдзимӕ ӕнгом. Нӕ кадджытӕ, нӕ цин, Къостайы фӕндыр, Дунейӕн не взаг диссагӕн фӕцис. Сты иумиаг нӕ хъайтартӕн сӕ нӕмттӕ, Зӕгъут-ма нын, рӕстдзинад кӕм ис? Нӕ дадзинты хсидгӕ туг ариаг, Уӕд ма нӕ дих цы аххосӕй кӕнынц? Нӕ хъарӕг иу, нӕ сагъӕс сӕр иу у, Уӕд ма сыл хицӕнтӕй цӕмӕн кӕуынц? Нӕ чызджытӕй у алчи амазонгӕ, Мах баходтам нӕ Иры номӕй арт, Нӕ фырттӕй алчи стайы цӕрмдарӕг у, Сӕ фыды зӕххӕн ратдзысты сӕ цард. О лӕгты дзуар, ды нӕ фӕкӕн рӕствӕндаг, О Мады Майрӕм, бамбар нын нӕ хъаст, Уӕлахиз уӕд сӕрибардзинад Иры, Уӕлахиз уӕд нӕ иудзинад, нӕ уарзт. Йе мдзӕвгӕтӕ зындгонд сты сабитӕн дӕр. Ирон чызг дӕн, зӕрдӕйӕ, зондӕй. Зӕгъын мӕ адӕмӕн табу, лӕууы уӕ разы Иры фидыд, фыдрӕсугъд чызг, ирон хъӕбул. Райдыдтон афтӕ хъуыдыйӕдтӕ, цыдӕртӕ. Мӕ сӕ уырыссагау фыстон. Ӕмӕ сӕ стечитӕ мын афтӕ дам, фысджытӕ искӕмӕ ссу, мӕ мадам сӕ, ома дарддӕр истытӕ ма аразай мӕ. Дзугаты Георгимӕ ссыдтӕн. Мӕ куы ркасти уырыссагау, уӕд мын мӕ чызг. Уӕрӕсейӕн, дам, йӕхи Людмилӕтӕ бирӕ иронау, иронау. Ӕмӕ ерын цард иронау дзурӕм, сценӕйыл иронау хъазӕм, фӕлӕ цӕмӕй фыссай, уый тыххӕй ирон ӕвзаг зонын хъӕуы. Мӕ райдыдтой мӕ тухитӕ, мӕ фыдӕбӕттӕ ахуыр кӕнын райдыдтон ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзаг кӕронмӕ нӕ базыдтон, фӕлӕ мӕ бон цас у, мӕ цас уыди, ӕви бӕрц мӕ хъуыдытӕ райхалын ӕмдзӕвгӕты. Мӕ Ирыстон, дӕ лӕггӕдтӕ нӕ бафыстон сӕттын, нӕ бафыстон сӕттын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Бирӕ рӕсугъд зарджытӕ фыст ӕрцыд Галанты Людӕйы ӕмдзӕвгӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Ныууагътай мӕ, фӕсайдтай мӕ, фӕхудтӕ мӕ цӕмӕн? Ӕууӕндыдтӕ, фӕсайдтӕ дӕн, зӕрдӕрыстӕ фӕдӕн. Нӕ цард уыдис рӕстхонгӕйӕ, кӕрӕдзимӕ нӕ уарзт. Ныр хъӕуы зилгӕ-зилӕгау, фӕзилахар ӕмӕ цард. Мӕнӕ фӕстӕуӕд хъарӕгау, мӕ хъуыдытӕ уӕд марӕгау, рӕхойынц мӕ раст цард. Галанты Людмила йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ уарзы хи хъӕбултау. Сты йын адджын. Алкӕцыйӕн дӕр сӕ ис йӕхи бынат поэтессӕйы зӕрдӕйы. У меня вот ощущение, такое образное сравнение. Вот каждое стихотворение – это как ребенок, да? Ты его вынашиваешь, сроки. Потом стихотворение рождается, да? Как ребенок. Потом ты его растишь, как ребенка, дорабатываешь уже там, да? И когда он уже приобретает человеческие формы, уже там сознанием, ты его отпускаешь уже в народ. Точно так же стихотворение, абсолютно идентично. То есть каждое стихотворение – это как ребенок. Мӕнмӕ у рӕстӕгмӕ дӕ уды цымыдис. Мӕнмӕ у рӕстӕгмӕ дӕ зӕрдӕйы арт. Мӕн та фӕнды, уарза мӕ нӕхинӕй исчи. Ӕз дӕр ын ӕрхӕссон нывондӕн мӕ уарзт. Ды дымгӕйы базыртыл арӕх фӕтӕхыс, Ды а-зӕххыл уардитӕ тоныс ӕрмӕст. Ды уарзтӕй фӕхъазыс, ды уарзын нӕ зоныс. Мӕнӕн та мӕ уарзт у ӕстыр сагъӕс, мӕт. Ды бирӕтӕн кувыс, ды бирӕтӕм худыс. Дӕ уарзӕтты нӕмттӕ схӕццӕ кӕныс. Рӕсугъдтӕ дӕлимонау зӕрдӕтӕй хъазыс. Хъыгагӕн, ӕрмӕстдӕр дӕ удӕн цӕрыс. Ӕз та дӕн сабыр дон, сабырӕй фӕзарын. Ӕз та дӕн цъӕх гӕлӕбу, уарзтмӕ бӕллын. Ды басудзыс сӕнттӕ, ныппырх кӕныс фӕндтӕ. Ӕз демӕ фембӕлынӕй уымӕн тӕрсын. Цӕйнӕфӕлтау сомбон фӕсмон сфӕкӕнон, фӕлтау мӕ нӕ хъӕуы дӕ фӕлитой уарзт, фӕлтау мӕ нӕ хъӕуы нӕ амонд, нӕ уарзт дӕр. Уадз риссӕд мӕ зӕрдӕ, кӕнӕд-иу мӕ хъаст. Дӕуӕн у рӕстӕгмӕ. Ӕмбисонд адӕм афтӕ у, хъӕбул, дам, стӕг у, хъӕбулы хъӕбул та йӕ магъз у. Ӕмӕ уый, уый чи нӕ банкъардта мӕ хъӕбулы хъӕбултӕ кӕмӕн ӕй, уый нӕ бауырдзӕн. Мӕ, мӕ чызджытӕй сӕ иу Дзӕуджыхъӕуы цӕры, уымӕн дыууӕ лӕппуйы. Иннӕ ам цӕры, уымӕн та ӕртӕ лӕппуйы. Фӕстаг дыууӕ фаззӕттӕ сты. Мӕ сӕ Хофтӕ уарзун хофтӕмӕ. Сӕ ныхӕстӕй куд райхалуни нӕ зонун мӕмӕ. Сӕрӕй ӕмборун, сӕрӕй ӕмборун дили ныхӕстӕ кӕнун. Фӕлӕ зӕрдӕ та мин офтӕ дзуры. Мӕн офтӕ фӕдзорунцӕ Алена. Офтӕ мӕм кӕсы, сӕдӕуӕй фылдӕр уарзун. Уыйгӕнӕн куд и, мӕ мадӕй фылдӕр йӕ хъӕбулы исчи уарза, фӕлӕ мӕм офтӕ кӕсы, ӕз сӕ фылдӕр уарзун. Ахӕм нахуыр сывӕллӕттӕ сты, ахӕм мӕ сын нӕ уарзгӕ нӕй. Ныр мӕхӕдӕг алы бинонты дӕр, чызг дӕр хъӕуы, лӕппу дӕр хъӕуы мӕ. Хуыцау мын радта чызджытӕ. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, загъта, лӕппу дӕ хъуыди. Уымӕ уым лӕппутӕ, ам лӕппутӕ. Херын та донхъӕу чызджытӕ мӕ сын чызджытӕ нӕй. Бафсӕдтон мӕнӕ дам дын лӕппутӕ. Уымӕн, уымӕн зӕгъӕн нӕй, цы уарзондзинад кӕуылты у, нӕ сӕ хӕссын, нӕ сӕ уромын. Афтӕ сӕ уарзын. Мӕ нӕртон Ир, адджын мын дӕ, зынаргъ дӕ, ӕз бонӕй-бонмӕ хатын уый фылдӕр. Мӕ риуыл дӕ ӕдзух хӕссы зӕрдӕйау, куы фӕриссай, фӕрисдзынӕн ӕз дӕр. Куыд рӕсугъд дӕ, куыд сӕрыстыр, куыд рӕдау, мӕ зарӕгӕн нӕ хӕхбӕстӕ хъырны. Ӕнӕном дӕн, ӕнӕмыггаг, ӕнӕдӕу, дӕ къӕбицы мӕ удвӕллой зыны. Ды дӕ мӕнӕн ӕппӕтӕй дӕр зынаргъдӕр, дӕуыл кувын, дӕуыл у Ир мӕ дзырд. Нарӕхсын, куыд райхалон мӕ зӕрдӕ, ды дӕ мӕнӕн рӕсугъддзинады цырт. Хорз мын дзуапп скодтай мӕхи мдзӕвгӕ. Ӕз дӕн тынг амондджын сылгоймаг. Цы мӕ фӕндыди, цы уарзтон. Уыдон мын Хуыцау рарвыста, радта мын сӕ. Амондджын дӕн, куыд мад амондджын дӕн, куыд нана амондджын дӕн. Аивады дӕр тынг амондджын дӕн. Мӕ мӕ дӕр бирӕ бирӕгъдӕр не фсӕды. Ирон фӕндыр мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ, Мӕ минмырон мӕ удӕнцой, мӕ цин. Дӕ хъӕлӕсмӕ тӕхыны бон мӕ уӕнгтӕ, Дӕ Иры къуымты аивады ӕфсин. Дӕ сагъд калы урс цъити йӕ сӕссы, Дӕ зӕлтӕм уарди райхалы йӕ сыф. Ныннӕрсы хуымты ӕфсирӕн йӕ